Howderi und schee, dass du widder do sat zu Minecraft. Normal, ohne Mods und ohne alles, ohne Hirn und ohne Schmalz. Was hammer dann überhaupt? Letztes Mal ware mer, glaab ich, in de Höhle, gell? Jawohl. Schaut schon so aus. Dann hab ich, glaab ich, ziemlich schnell aufgehört. Ach, na, des hammer, glaab ich, aa noch gemacht. Ah, ja. So. Boah, hey. Mein Hirn arbeitet nicht mehr mit. Ich bin echt gar net so alt. Hammer do irgendwo Glas noch? Do hammer noch Glas. Obwohl, do hammer doch Glas hier. Ich weiß ja net. Do kann mer, oh, jetzt hab ich e geile Idee. Wo hammer mei Holz hier, du? Holz is do, glaab ich, gell? Ja. Oh, do wollt ich her, danke, dass ich emol her darf. Brauch ich do? Natürlich brauch ich do. Dü, dü, dü. Oder war das, das war, glaab ich, andersrum, gell? So was. Hä? Na? Hä? Do hab ich's doch richtig gemacht, oder warum? Oder brauch ich bloß eins vielleicht? Aa net? Hä? Bin ich jetzt blöd? Hä? Warum geht jetzt das net? Kann mer das jetzt anders sagen? Wie ich so mach, muss das entstehen. Andersrum kann ich ja Tor mache. Wieso kann ich dann kein Zaun mache? Hä? Ich versteh das grad net. Hä? Muss vielleicht oben eini do? Aa net do. Muss ich vielleicht sechsi voll mache? Aa net. Das is Boot. Das is nochmal wieder was anderes, oder? Das is gar nix. Brauch ich vielleicht so, so. Das is e Tor. Oh, hey. So aa net. So aa net. Ich versteh's langsam nimmer. Hä? Ich bin jetzt blöd, oder? Bin doch blöd, oder? Hä? Also so, dass ich's ja, dann, dass ich's ja noch versteh. Aber das is e Tor und das weiß ich ja. Hä? Es muss doch aa so gehen. Hä? Ich check's einfach net. Hä? Bin ich jetzt blöd oder so? Hä? Warum geht denn das jetzt net? Warum kann ich jetzt net? Hä? Hä? Das muss doch gehen. Sind Slabs? Das is e Loater. Des is aa net des, was ich mit em han, hey. Oder so vielleicht, aa net, oder? So, aa net, oder? Ich versteh's jetzt nimmer. Nur Sticks vielleicht? Really, nur Sticks? Ich denk, oh Mann, nee. Des hätt ich jetzt net denkt. Ja, jetzt zeig ich eich, was ich mache wollt. Eigentlich, bevor's net gange is. Ich wollt dort, hätt jetzt gern so e Terrassen außgemacht. Hab ich grad irgendwie so als Idee gehabt. Kann ma so e bissel auf de See Terrassen außmache. Ja, ich weiß schon, unser Haus is eigentlich noch net mal annähernd fertig. Aber warum net? Kann ma doch mal mache. Und da ja noch etwas Besonderes zum Bauen. Ich tät des gern mit so Holztreppen so hiebauen. Oder so, ah, ich weiß, wie ich's noch mache kann. Schaut zwar vielleicht e bissel doof aus. Hä? Was tut denn? Nee. Is wieder irgendwo hiedroppt. Obwohl, da rum kann ich's eigentlich lassen, weil da drum wird sowieso anders gemacht. Aber da herum muss ich schauen. Weil da is ja dann die Außenseiten. So. Oder vielleicht macht ma so. Ah, ich weiß net. Schaut jetzt aa net so gut aus. Mit Treppen. Dann ma mal des da noch weg. Vielleicht irritiert mich des einfach. Ei, ei, ei. Des is immer des. Du hast da so e Idee, du hast aa so e Idee und denkst dir so, ah, des, so muss sei. Genau so. Aber so wird's halt einfach aa net. Oh, Entschuldigung, gell. So Slabs hab ich, glaub ich, noch, oder? Hab ich net irgendwo? Ja, so, ich hab ich noch. Hallo? Hallo. Immer bitte, oder? Ich schau mal grad. Oder? Ja. Wo is denn noch da weg? Dann zeigt es nämlich nix. Macht ma schnell mal Tag und macht ma da mal net so, ich renn davon Musik her. Ich kenn irgendwas Ruhiges. So, so schaut's ganz gut aus. Ich kann jetzt zum Beispiel jetzt so mache. Dann stehst du so und dann gehst du außer. Schaut schon gar net so schlecht aus, gell? Wenn ma dann da so macht. Ach, des geht net, weil da wieder so is. Aber, ah, so geht's. Des schaut dann schon wieder gut aus. So macht ma's, weil dann is innen e Ding und da kommt dann noch so e schwarzer Glasrand hin. Und ja, ich weiß net, was ich mit dem Glasrand hab wieder. Ich glaub, ich hab da wieder irgendwo mal was gesehen und dann is gleich, ah, der schwarze Glasrand. So is es dann. Ich hab eh Holz dabei. Müssen ma noch Treppen mache. So, schaue mer mal. Wie weit gehn mer dann da umme? Oder außer, besser gesagt. Mache mer ja so, oder? Super. So, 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 so. So, dass es richtig schön langt. Hallo. Brauch ich bloß einmal. Das glaub ich. Drei, vier. Natürlich langt's net. Is ja gewusst eigentlich. Und du denkst du jetzt so, ah, werd schon lange. Jetzt is schon wieder so e Musik da. Das is auch schon wieder irgend so e Kacke. Das lassen mer jetzt da, ey. Das gibt's ja net. Dass die ganze Zeit so was kommt, oder? So. Bam. Ja, da müssen mer da unten. Da müssen mer noch ins Breite, weil sonst schaut das doof aus. So. Können mer nämlich da wieder einen herstellen. Herstellen. Dann haben mer da mehr oder weniger so Pseudoterrassen. Schauen mer mal, wie's von oben ausschaut. Muss ich, glaub ich, weiter weg, weil sonst kann mer das wieder net beurteilen. Wart mal. Also wieder so einen Freispringer machen. Hui. Ja, das haut schon hin. Aber außen müsst mer fast so einen Holzpfeiler hinmachen, der wo ins Wasser ragt. Dann schaut's noch e bissel besser aus, schaut's auch stabiler aus. Ich brauch zwei, gell. Brauchen mer da, dann können mer. Haben mer noch Treppen? Eine Treppe haben mer noch. Das is net so gut. Ja, kann ich mehr in der Kiste, oder? Nein. Dann bleibt halt nix anderes übrig als wie so. Halt das. Du musst schon richtig rein, oder? Sonst haut das net hin. Ja, das schaut, glaub ich, besser aus, oder? Ich glaub schon, oder? Leute, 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 ja. Oh ja. Das schaut besser aus. Drunter als Verstärkung dann noch die. Genau, so schaut's gut. Ja, so schaut's gut aus. Jawohl. Irgendwann können mer das schon noch anders machen. Ich möcht jetzt net unsere Ding davor da, weil das is ja eigentlich, im Prinzip hat das ja nix damit zu tun. Und da müssen mer, glaub ich, noch den da machen. Wenn mer da schon so machen, der war das so. Müssen mer den Stein rein, weil sonst schaut's scheiße aus. So. Oh ja. Und da kann mer eigentlich So Haustür mehr oder weniger hermache. Wennst woaßt, was ich mein. Haben wir vielleicht irgendwo im Wasser Ton? Das is wieder so ein Problem, ich seh jetzt wieder net, gell? Mal gucken, ob ich das da kenn. Ich hab schon lang kein Ton mehr gesucht. Aber das is, glaub ich, wieder so ein bissel grau, gell? Schau mal da mal. Da schaut's ein bissel tiefer aus. Is das Sand? Schaut aber sehr schlecht aus da bei uns. Ah, okay. Müssen wir schnell ein bissel was mitnehmen. Dann müssen wir wieder auf, weil sonst, da was, gell? Jawohl. Ja, das siehst fast net, weil das is so dunkel. Tut mir leid, wenn ihr jetzt grad nix seht. Nimm bloß ein bissel was mit. Jetzt gehen wir schon wieder. Uah. Wo is unser Haus? Wo is, hallo? Haus. Hallo? Ah, das. Siehst gar net von so weit weg, gell? Aber interessant. Aber gut zu wissen. Weil dann hab ich da eine Idee. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Ah, ja, okay. So. Und dann, wenn man das mal kurz ein bissel wickert, möcht ich das ein bissel anders da machen. Da kann man ein bissel Erde her. Schaut das ein bissel aus, weil das da zugewuchert. Da macht man auch noch so ein bissel Wasser. Ah, das is da, das zwei. Das da, die hat auseinander zwei. Die gängen noch, aber das war noch so. Jetzt schauen da. Ja, das schaut schon gut aus so. Da muss man noch Na, das soll man dann lassen, oder? Ja. Das is auch fertig. Können wir da auf alle Fälle mal. Zeigt's gleich, was ich mein, gell? Machen wir zwei Blumentöpfe. Weil große können wir wahrscheinlich da net machen. Aber das genügt ja so auch. Haben wir wieder Blumen eingesammelt? Ich glaub net, gell? Oder doch? Aber ich kann mal so gucken. Da war doch noch irgendwo so. Da hinten is auf alle Fälle ein Rosenstrauch. Der hat mir, glaub ich, besser gefallen neben der Haustür. Dann machen wir uns nämlich gleich noch eine Türe und ein bisschen Wand. Und da zwei. Jetzt haben wir die Frage schon wieder. Ba, ba, ba. Wie komm ich da wieder auf? Muss ich wieder super toll, okay. Da, da, da. Okay. Rosenbusch. Ist hier noch ein Rosenbusch? Ich hoff, dass ich das da einsetzen kann. Wahrscheinlich ja net, weil ich so einzelne Blumen brauch. Wie ich mich kenn. Und dann Dinger wieder so. Warum bist du jetzt überhaupt gegangen? Für sowas. Hallo. Ja, mir hammer da dahinter. So. Oida. Jetzt geht's wahrscheinlich net. Na, geht natürlich net. Aber wart, ich hab e andere Idee. Tun mer das, das tun mer. Müssen mer noch was drunter, da so, obwohl, nein, lassen mer so. Und dann mach, das wird wahrscheinlich auch net gehen. Kann ich mir das vorstellen. Nein. Dann tun mer das da her. Das da her. Ein bissel verwuchert is. Dann tun mer da unsere zwei, also zwei so gelbe Blumen rein. Mir haben jetzt keine Bäume oder so ein, obwohl, wart einmal. Tun mer mal die da. Das sind nochmal eckige. Ja. Schaut auch ganz gut aus. Da war ich ganz, gell. Und die Steine machen wir einfach so. Is ja Haustür. Kein, also müssen da sowieso gleich Terrassen. Ui. Schauen wir mal, wie's noch ausschaut, und dann können wir auch schon wieder schauen, wie's weitergeht. Jawohl, das hat sich schon ganz schön was getan jetzt halt in die ersten paar Folgen. Also, wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da, tät mich freuen. Und dann bis morgen zu was anderem oder bis übermorgen wieder zu Minecraft. Also, habediere.